facio oddi chartref. Ond eleni, Llanelwedd yn nymder canolbarth Cymru yw'r ganolfan. Capten a phrif obaith tîm Prydain yw Geraint Jones o Lanidloes. Pencampwr Prydain, bedair gwaith. Ac mae o'r un mor ymroddgar i waith bob dydd. Adref ar y fferm. Yn wahanol i'w wrthwynebwyr o'r cyfandir, dyw Geraint ddim yn reidiwr llawn amser. A phwysa gwaith y fferm, sy'n penderfynu faint o sylw o gall Geraint roi, yw feic. Nid ar chwarae bach mae'r rhedeg fferm 6 anacer fel hon. Ac felly, mae Geraint yn ffodus iawn o gael cefnogaeth i deulu ac yn arbennig i frawd Gareth, sydd â dawn anhygoel at adeiladu beiciau rasio. Yn reidar tra galluog i hunan, mae ganddo ddealltwriaeth rhyfeddol o dechneg rasio i frawd. Nid yn unig mae Gareth yn adeiladu'r beiciau cyflymaf yn y byd Enduro, ond hefyd rhai ymedr i frawd ddibynnu arnynt. Ffactor bwysig iawn wrth ystyried y ras 6 diwrnod. Ar gefn beiciau Almeinig, Maico, mae llwyddiant Geraint wedi bod hyd yma. Ac iddynt derbyn cynigion hael gan ffatrioedd Siapaneaidd, cred y ddau frawd, mae gyda'r Maico y mae'r cyfle gorau ennill. A beth sy'n gwneud y Maico mor arbennig? Wel, mae o'n perfformio'n dda mewn amryw o ffyrdd. Rhaid i feic Enduro da allu neidio a llithro fel beic motocross, os yw ymateb gofynion eger y ras 6 diwrnod. Erbyn hyn, cyflymder yw'r prif beth, ac mae'r beic Enduro modern yn galluogi reidar i dramwy o tir na fyddai ser y 50au ddim wedi ystyried yn bosibl. Mewn Enduro 2 ddiwrnod a gynhalir yn gynharach eleni, gwelwn y reidwyr yn symud pwysau cyrff yn egnio mwyn i galluogi i drin y beic yn hwylus. Golygar amseroedd tyn sy'n rhaid cadw atynt fod y reidwyr yn gorfod manteisio'r hanner cyfle i fynd heibio ei gilydd, ac angwybyddu peryglon amlwg fel llwch a cherig. Mae hyd yn oed reidiwr arbennig fel Geraint Jones angen arfwisg i'w ddiogelu tan teithio ar gyflymdra fel hyn. Aled Williams, trydanwr 11 oed o Lambed, sydd ymysg y... Without sponsors, I just wouldn't be doing it. It's as simple as that. It's a very expensive sport, and especially to do it at top level. I need to do all the 2-day British Championship events, all the European Championship, the international 6 days. Without your sponsors, it would just not be on. Impossible. As you can imagine, riding 6 days on any sort of surface is going to be hard. But on rough terrain, such as we will ride in the 6 days, it's very, very demanding on the body. Arms, legs, neck, very, very demanding. Nid yn unig ar gorff yr eidar, ond ar ei amser hefyd. See a lot of moss and rushes. It's obviously going to be wet and soft. If it's stony, there's obviously going to be rocks close to the surface. So you've got to keep all these sort of things in mind. And if you're riding in the forest, you've got to be keeping an eye open for sticks and logs about the floor, you know, because unless you've seen it before you come to it, it's surely going to bring you off. Nid yn unig gyda'r ddaear mae problemau. O fewn 4 awr ar hugain i'r sgwrs na trychineb i Geraint. Maico wedi rhoi'r gorau i gynhyrchu. Mae ffatri enwog yr Almaen wedi dioddef gan dacteg dympio'r Siapaneaid a olygau fod beiciau Maico yn 2 waith pris rhai eu cysadlewyr. Mae hi'n ergyd drom i Geraint a Gareth, wedi treulio'r holl amser yn perffeithio'r Maico. Mewn cannoedd o gystadlaethau, maent erbyn hyn angen beic arall o'r un safon, a dyw'r dewis ddim yn eang. Ond beth yw problem Geraint? Beth sy'n mor arbennig am beic Enduro?